588. O disgyned yma nawr, ysbryd Crist o'r nef i lawr. Boed ei, ei ddylanwadau ef yn ein plith fel awel gref, a gorffwysed ef a'i ddawn ar eneidiau lawer iawn. 588. O'r unfed bennod ar ddeg o lythyr Paul at yr Hebreaid. Ffydd yn wir yw sail y pethau yr ydys yn eu gobeithio, a sicrwydd y pethau nid ydys yn eu gweled. Oblegid trwyddi hi y cafodd yr henuriaid air da. Wrth ffydd yr ydym yn deall wneuthur y bydoedd trwy air Duw, yn gymaint nad o bethau gweledig y gwnaed y pethau a welir. Trwy ffydd yr offrymodd Abel i Dduw aberth rhagorach na Chain, trwy'r hon y cafodd efe dystiolaeth ei fod yn gyfiawn, gan i Dduw ddwyn tystiolaeth i'w roddion ef, a thrwyddi hi y mae efe wedi marw yn llefaru eto. Trwy ffydd y symudwyd Enoc fel na welai farwolaeth, ac ni chaed ef, am ddarfod i Dduw ei symud ef. Canys cyn ei symud, efe a gawsai dystiolaeth ddarfod iddo ryngu bodd Duw. Eithr heb ffydd, amhosibl yw rhyngu ei fodd ef. Oblegid rhaid yw i'r neb sydd yn dyfod at Dduw gredu ei fod ef, a'i fod yn wobrwywr i'r rhai sydd yn ei geisio ef. Trwy ffydd, Noa wedi ei rybuddio gan Dduw am y pethau nis gwelsid eto, gyda pharchedig ofn, a ddarparodd ar arch i achub ei dŷ. Trwy'r hon y condemniodd efe y byd, ac a wnaethpwyd yn etifedd y cyfiawnder sydd o ffydd. Trwy ffydd, Abraham, pan ei galwyd, a'i ufuddhaodd, gan fyned i'r man yr oedd efe i'w dderbyn yn etifeddiaeth. Ac aeth allan heb wybod i ba le roedd yn myned. Trwy ffydd yr ymdeithiodd efe yn nhir yr addewid, megis mewn tir dieithr, gan drigo mewn lluestau gydag Isaac a Jacob, cyd etifeddion o'r un addewid. Canys disgwyl yr ydoedd am ddinas ag iddi sylfaeni, saer ac adeiladydd yr hon yw Duw. Bendithiad yw y darllen a'r gwrando o'r gair. Amen. A'r emyn 809. Dragwyddol holl alluog Iôr, creawdwr nef a llawr, o gwrando ar ein gweddi daer ar ran ein byd yn awr. 809. Cydweddiwn, gan i droi at Duw mewn gweddi. Ein tad nefol, deuwn atat ti gyda can o fawl ac o addoliad pur trwy dy ysbryd glân yn enw Iesu Grist. Oherwydd dim ond yn dy enw di y medrwn ni roi gwasanaeth boddhaol i ti. Gwasanaeth sy'n dderbyniol gen i ti. Ac rydym ni yn ymlawenhau yn y ffaith ein bod yn cael ein derbyn gennyt. Ac rydym ni yn ddedwydd iawn y bore yma, oherwydd ein bod ni'n gwybod yn dy dŷ di ein bod yn cael ein derbyn gennyt. Ac rwyt yn ein derbyn fel ag yr ydym, ac yn maddau ein beiau ac yn ein codi uwchlaw pob drygioni, ac yn gosod yn dy gwmni di ac mewn daioni a thangnefedd a thawelwch meddwl. Diolch i ti, O Dad Nefol, am y roddion rhyfeddol yr wyt ti'n ei roi ni pan fyddwn ni'n troi atat ti mewn addoliad. Diolch i ti am y fraint fawr o gael addoli a chanu mawl i Dduw yn y lle hwn ac yma le bynnag y byddwn ni yn y dyddiau nesaf hyn. Par i ni gofio yn wastad o ddydd i ddydd mai ti sy'n rhoi'r diwrnod i ni, mai dy rodd di ydyw i ni, a a'r cyfle yr wyt ti hefyd yn ei roi i ni i'th wasanaethu di yn y byd. Diolchwn i ti am y fraint fawr honno, o gael dy wasanaethu di yn y gymdeithas yr ydym yn byw ynddi, gyda'n cymdogion a'n cyfeillion a'n teuluoedd a'n cydweithwyr. Ym mhob man ac ym mhob lle, y mae'n bosibl i ni bob amser i fod yn dystion i ti. Ac y mae cyfle bob amser ar unrhyw awr o'r dydd i droi atat ti mewn unrhyw sefyllfa neu angen. A gwybod hefyd y byddi di yn ein gwrando ni. Ac y mae hynny yn fraint fawr i ni, ein bod ni blant dynion yn cael ein clywed gan Dduw, dy fod ti yn cymryd diddordeb yn ein bywydau ni gyd, yn gwybod am ein cyfleoedd ni ac yn agor ein llygaid ni ac yn dangos i ni y pethau rhyfeddol medrwn ni ei wneud yn enw dy Fab, Iesu Grist, a thrwy dy Ysbryd Glân. Diolch i ti, O Dad Nefol, am y breintiau mawr hyn, pethau sy'n cyfoethogi bywyd, bywyd, yn gwneud bywyd yn werth ei fyw, cael bod yn dy gwmni ar hyd y dydd a chael cysgu'r nos yn dawel. Diolch i ti, O Dad Nefol, am y pethau rhyfeddol hyn. Ond yr ydym ni yn cofio hefyd am lawer sydd wedi eu hamddifadu o'r bendithion yma yr ydym ni yn eu cael o ddydd i ddydd. Ac rydym ni, O Dad Nefol, yn gweddio drostyn nhw y bore yma. Pawb o Dad Nefol sydd yn dioddef mewn unrhyw ffordd, mewn sefydliadau fel ysbytai a charchardai, ac amrywiol leoedd eraill hefyd, heb fod yn dy gwmni di ac heb gael dy gymdeithas. Clywn ni yn dy drugaredd, O Dad Nefol, yn ymbilio am iddyn nhw, O Dad Nefol, gael gras i droi atat ti yn eu sefyllfaoedd anodd a'u hamgylchiadau sy'n ymddangos yn amhosibl. Ond yr ydym ni yn gwybod hefyd, O Dad, nad oes dim byd yn amhosibl i ti. Yr wyt ti'n ddigon tirion ac yn ddigon tyner i guro wrth ddrws calon unrhyw un ohonom ni, ac rwyt ti'n dal i wneud. Parod, Dad Nefol, ein bod ni hefyd yn barod i droi atat ti, ac i agor ein calonnau i ti, ac i dderbyn dy Ysbryd Glân, bydd yn ein galluogi ni wneud pethau mawr er gogoniant i ti, ac er mwyn Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Diolch i ti, O Dad Nefol, am yr oedfa hon yn arbennig iawn, O Dad, ac am bawb, O Dad Nefol, sydd yn addoli ym mhob man. Par ein bod yn ystod y dyddiau nesaf hyn, O Dad Nefol, yn mynd â'r neges gyda ni i bob man, ac yn tystiolaethu i ti ar bob cyfle. Par ein bod hefyd yn barod i greu cyfleoedd, i wneud y pethau da yr wyt ti'n ein galw iddynt. Yr wyt ti wedi rhoi'r cyfle i ni, wedi rhoi'r alwad i ni, ac wedi rhoi'r gras i ni, i wneud y pethau da sydd yn dy deyrnas di. A thrwy'r gweithredoedd hynny, a thrwy dy drugaredd di, y mae'r deyrnas yn dod yn ein calonnau ni, yn ein bywydau ni ac yn ein gwlad ni. Diolch i ti, O Dad Nefol, am fendithio'r gwledydd trwy dy bobl, trwy rhai sy'n gweithio yn dy enw di ar y ddaear yma ac yn y byd. A diolch i ti am y fraint fawr o gael gwneud hynny. Aros gyda ni weddill yr oedfa hon, Arglwydd. Bydd gyda phob un ohono ni. Par fod ein calonnau ni'n cynhesu wrth glywed y geiriau rwyt ti wedi ei roi i ni yn dy air sanctaidd. Ac arwain ni ym mhob dydd, ym mhob peth a wnawn, er gogoniant i ti ac er mwyn Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. And, a, Yr ebyn 738. Gwrando, Iesu, ar fy ngweddi, clyw fy ngeiriau, clyw fy llef. Clyw y diolch sy'n fy nghalon, am i ti ddod lawr o'r nef. Mae gorfoledd yn fy enaid, am i d'unwaith wisgo cnawd. Diolch, Iesu, diolch, Iesu, am dy fod i bawb yn frawd. 738. Mae'r testun yn dod o lyfr Genesis, y ddeuddegfed bennod, a darllen adnodau 1 i 5. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Abram, Dos allan o'th wlad ac oddi wrth dy genedl ac o dŷ dy dad, i'r wlad a ddygoswyf i ti. A mi a'th wnaf yn genhedlaeth fawr ac a'th fendithiaf. Mawrygaf hefyd dy enw, a thi a fyddi yn fendith. Bendithiaf hefyd dy fendithwyr, a'th felldithwyr a felldigaf, a holl deuluoedd y ddaear a fendithir yno ti. Yna yr aeth Abram, fel y llefarasai'r arglwydd wrtho, A Lot aeth gydag ef. Ac Abram oedd fab pymtheg mlwydd a thrigain pan aeth efe allan o Haran. Ac Abram a gymerodd Sara ei wraig, a Lot mab ei frawd, a'i holl olud a gasglasant hwy, a'r eneidiau a enillasant yn Haran, ac aethant allan i fyned i wlad Canaan, ac a ddaethant i wlad Canaan. Bywyd yw'r addewid. Dyna'r sy'n, hyn sy'n cael ei gynnwys yn hanes Abraham. Ac aeth Abraham ar ei union allan o Haran oherwydd bod Duw wedi dweud wrtho am fynd. A cododd ei deulu ac aeth â Lot gydag ef, ac aeth allan heb wybod i ba le yr oedd yn myned. Ond casglodd y cwbl ynghyd a mynd i'r wlad nad oedd yn ei hadnabod ac at bobl ddieithr. Oherwydd bod Duw wedi dweud wrtho. Ac mae'n werth craffu ar hyn. Y mae Duw yn dweud pethau wrthym ni hefyd. Yn wir, y mae'n dweud llawer wrthym. Ac yn bennaf yn y gair yn yr ysgrythur, sy'n berthnasol i ni gyd ac yn bwysig i bawb. Nid oedd angen rheswm da na chymhelliad pellach. Yr oedd gair Duw yn ddigon, ac aeth Abraham a'i deulu. Ac y mae'n rhaid i ni hefyd i fyddhau iddo. Aeth Abraham trwy ffydd, a thrwy ffydd y mae bodloni Duw. Trwy ffydd medrwn gyflawni ei ewyllys. Eithr heb ffydd, amhosibl yw rhyngu ei fodd ef, oblegid rhaid yw i'r neb sydd yn dyfod at Dduw gredu ei fod ef, a'i fod yn wobrwywr i'r rhai sydd yn ei geisio ef. Ceisiwch fi ac fe'm cewch, ydyw'r addewid. Trwy ffydd Abram pan ei galwyd a'i ufuddhaodd, gan fyned i'r man yr oedd efe i'w dderbyn yn etifeddiaeth, ac aeth allan heb wybod i ba le yr oedd yn myned. Ac mae'r llythyr at yr Hebreaid yn ailadrodd y geiriau yna hefyd. Trwy ffydd yr ymdeithiodd efe yn nhir yr addewid, megis mewn tir dieithr. Fyddwn ni ddim yn nabod yn hunan weithiau wrth fynd i'r lle mae Duw yn ein galw iddo. Ac y mae'n trigo mewn lluestau gydag Isaac a Jacob, cyd etifeddion o'r un addewid. Y mae wedi croesi fy meddwl droeon bod yr un alwad i ni. Oddi wrth yr un person, pwy bynnag ydym, ym le bynnag y byddwn. Hyd yn oed os nad oes angen i ni godi'n gwreiddiau a symud o le i le. Y mae'n alwad i fynd ac yn alwad i newid, i symud mlaen, a peidio aros yn yn hunfan. Tyfu'n ysbrydol, a dod i wlad well a dinas sanctaidd, cyflwr arall, cyflwr sanctaidd, newydd a gwahanol i'r hyn yr ydym, a dysgu byw fel yr Iesu, cynyddu mewn sancteiddrwydd, a bod yn bobl wahanol. Y mae'n alwad i edifarhau, y chwyldro a'r newid mwyaf yn ein bywyd, newid fy hunan. A dyna alwad yr Iesu. Ac mae hi trwy'r ysgrythur a'r efengylau i gyd. Canys o'r pryd hwnnw dechreuodd yr Iesu bregethu a dywedyd, Edifarhewch, canys nesaodd teyrnas nefoedd. Cael fy newid gan Dduw trwy'r Ysbryd Glân. Dywedodd eto, Yr wyf yn dywedyd i chwi, mai felly y bydd llawenydd yn y nef am un pechadur a'i difarhao, mwy nag am onid un pumigain o rai cyfiawn, y rhai nid rhaid iddynt wrth edifeirwch. Dyma'r newid mwyaf radical sy'n golygu newid ein meddwl a glanhau'r galon, yr alwad i symud ymlaen a newid am byth. O'r holl bethau i'w newid, newid ein meddwl yw'r peth anoddaf, mi dybiwn. A gwaed Iesu Grist ei fab ef, sydd yn ein glanhau oddi wrth bob pechod. A'r gwir yw, nid oes gan neb ddinas barhaus yn y byd hwn. Yr ydym yma dros dro yn unig. Ac mae'r Iesu wedi darparu gwlad well ar ein cyfer. Yr wyf yn myned i baratoi lle i chwi. Mi a ddeuaf drachefn, ac a'ch cymeraf chwi ataf fy hun, fel lle yr wyf i, y byddwch chwithau hefyd. Byddwn gyda'r Iesu yn wastadol, yn ddiogel a dedwydd. Cawn fod yn ddinasyddion yn y ddinas sanctaidd. Canys disgwyl yr ydoedd am ddinas ag iddi sylfaeni, saer ac adeiladydd, yr hon yw Duw. Y mae'r deyrnas yn ein calon nawr, oherwydd i ni roi ein bywyd iddo trwy ffydd. Yr ydym o dan ei deyrnasiad yma, yn canlyn yr Iesu, gwrando ei air a gwneud ei ewyllys. Bydd ein bywyd ynddo ef, yn ramantus a chyffrous, yn greadigol ac yn llawen. Dyna'r bywyd newydd yng Nghrist. Trwy gyflawni ei ewyllys a gogoneddu ei enw, a gwneud y cyfan yn enw Iesu Grist a thrwy gymorth yr Ysbryd Glân. Aeth Abram fel y llefarasai'r Arglwydd wrtho, ac y mae Duw yn siarad â ni hefyd, mewn ffyrdd amrywiol, ein profiadau beunyddiol, ein cydwybod, ein cysylltiadau, ein cyd-aelodau yn arbennig iawn yn ei eglwys, trwy'r drwg a'r da ddigwydd i ni, a thrwy ei air yn enwedig. Bydd yn ein cynorthwyo, ein cysuro a'n bendithio, o ddydd i ddydd, trwy ein bywyd yn y byd ar hyd y daith. Y mae'n help mawr i ni ddarllen ei air o ddifri, a cheisio arweiniad yr Ysbryd Glân i wybod beth ddywed wrthym, sy'n berthnasol ac yn bersonol i ni. Ac mae'r Iesu wedi addo y bydd yr Ysbryd Glân yn ein tywys ni i'r gwirionedd. A rhaid i ni dderbyn ei air, a'i droi yn ein meddwl, cnoi cil ar y peth, oherwydd gwirionedd o'r dechreuad yw dy air, a phob un o'th gyfiawn farnedigaethau a beri yn dragywydd, meddai'r salmydd. Ac rwy'n credu Y mae'r ateb i holl gwestiynau pwysig bywyd yn y Beibl. Po fwyaf y byddwn yn darllen y Beibl, mwy byddwn ni'n caru'r gair, a mwy y byddwn ni'n adnabod yr Iesu, a'i garu'n fwy, a'i wasanaethu'n well. A byddwn ni'n ymwybodol o'i gariad anfeidrol tuag atom ni, a thuag at eraill. A byddwn ni yn dod yn debycach iddo. Mynd trwy ffydd wnaeth Abram. Plant Abram ydym trwy ffydd. A bydd ffydd a gras yn roddion Duw ar gael i ni. Ac yn tyfu'n fwy ynom ni. Canys y gyfraith a roddwyd trwy Moses, ond y gras a'r gwirionedd a ddaeth trwy Iesu Grist. Yn y llythyr at yr Effesiaid, y mae Paul yn cydnabod rhodd gras Duw i ni. Ei ras yn rodd, a'i rodd yn ras. Y mae'r gras gawn ni yn troi'n ras y mywydau pobl eraill ac yn ei bendithio. Medrwn drosglwyddo'r gras trwy fod yn rasol tuag at eraill. Cariad Duw ar waith yn ein bywyd ni yw gras. Ac mae'n cael ei arddangos yn ein gweithredoedd. Ac yn enw'r Iesu, bydd pob peth yn bosibl i ni, a bydd ein bywyd yn llwyddiant. Nid gan yr hyn dderbyniwn gan y byd, ond yr hyn a roddir i ni gan Dduw, ac a dderbyniwn trwy ffydd, fel Abraham. Bydd pawb wedi mynd o'r byd yn gadael rhywbeth ar ei ôl. Ond os ydym yn ddisgyblion i'r Iesu a phlant i Dduw, byddwn yn gadael bendith ar ein hôl. Bywyd ffrwythlon yw bywyd y Cristion. Bywyd sy'n dragwyddol. Bywyd sydd byth yn darfod. Y mae'r Hen Destament yn berthnasol heddiw. Sonia lawer am ryfeloedd, ac y mae'r Iesu'n cadarnhau hynny. A chwi a gewch glywed am ryfeloedd a sôn am ryfeloedd. Gwelwch na chyffroi'r chwi, canys rhaid yw bod hyn oll, eithr nid yw'r diwedd eto. Ond fe all fod yn agos. Y mae'n peri mi ofyn, os yw'r diwedd yn agos nawr, rhyfel yn dilyn rhyfel. Ond, trwy drugaredd Duw y mae bendith hefyd, ac y mae bendith i blant y ffydd, bendithiaf hefyd y fendithwyr, a thfelldithwyr a felltigaf, a holl deuluoedd y ddaear a fendithir yno ti. Ac mae pobl yn dal i ddewis byw o dan felltith ac nid o dan fendith. Y mae geiriau'r ysgrythur yn rhoi ystyr ddyfnach ac arwyddocâd arbennig i eiriau. Nid annhebyg i'r bardd sy'n gwneud defnydd o air i gyfleu rhywbeth mwy a newydd a gwahanol. Yn Epistol Paul at y Philipiaid, gellir gweld holl bwysigrwydd y gair cyffelybiaeth. Eithr efe a'i dibrisiodd ei hun, gan gymryd arno agwedd gwas, ac a wnaed mewn cyffelybiaeth dynion. A'i gael mewn dull fel dyn. Efe a'i darostyngodd ei hun, gan fod yn ufudd hyd angau. Ie, angau'r groes. Ac y mae'r Iesu'n derbyn y felltith drosom ni, yn ein lle. Gellir cyffelybu priodas i fendith Abraham. Bywyd anturus o'i fuddod i Dduw, ac antur trwy ffydd yn ei enw ac yn ein gilydd. Trwy ordinhad priodas. Gŵr a gwraig a theulu ynghyd. Y mae dyfnder a dwyster mewn cyffelybiaeth. Defnyddiodd yr Iesu gyffelybiaethau i eangu ac i egluro gwirioneddau ei deyrnas. Cyffelyb yw teyrnas nefoedd i'r burum yn y toes. Cyffelyb yw teyrnas nefoedd i ronyn o had mwstard. Cyffelybu. Galwad i fynd ar daith bywyd heb wybod i ble, yn gwbl ddibynnol ar Dduw am gymorth ac arweiniad. I fywyd dedwydd trwy brofiadau amrywiol, anodd ac heriol, ar adegau yn glaf ac yn iach, er hynny, yn ffyddlon i Dduw ac i'n gilydd. beth bynnag ddigwydd. Caiff priodas ei chyffelybu yn y Testament Newydd i berthynas Crist a'i eglwys, gyda'r cariad oedd ganddo i'r eglwys, ei bobl, a chariad ei bobl ato ef, sydd byth yn dod i ben. A thrwyddo rydym yn aeddfedu a llwyddo, a dod yn debycach iddo. Y dirgelwch hwn sydd fawr, meddai Paul. Ac fel y bu Abraham yn ffyddlon i Dduw, byddwn ni hefyd yn ffyddlon i'n gilydd. Ar waethaf yr anawsterau, y tensiynau a'r profiadau anodd. Tebyg i'r profiadau ddaeth i Abram ar ei daith i wlad yr addewid. Yn enwedig pan alwyd arno i aberthu ei fab Isaac. O ganlyniad i'n hufudd-dod i orchymyn Duw i garu ein gilydd, yr ydym yn wynfydedig. Derbyniwn fendith Abraham, sy'n dilyn o genhedlaeth i genhedlaeth, hyd ddiwedd amser, a chawn weld ein calonnau'n bur. Gwyn eu byd y rhai pur o galon, canys hwy a welant Dduw. A mae bendith Abraham yn bendithio'r byd o hyd. A mi a'th wnaf yn genhedlaeth fawr ac a'th fendithiaf, mawrygaf hefyd dy enw, a thi a fyddi yn fendith. Bendithiaf hefyd y fendithwyr a'th felldithwyr a felltigaf. A holl deuluoedd y ddaear a fendithir yno ti. A mae'n taro'n nodyn dwfn yn fy nghalon. A mae'n berthnasol ar draws y byd a dros yr oesoedd. Nid dros dro ond dros byth. A mae bendith Abraham gyda ni o hyd. Ac mae Abraham yn ein bendithio. Ond y mae ystyr ehangach na bendith bersonol i Abraham, sydd nawr yn y nef, yn mwynhau'r fendith fwyaf oll o fod lle mae'r Iesu, lle byddwn ni maes o law. Abraham oedd tad y genedl, plant Israel, a tad y ffydd, tad plant y ffydd, ein tad ni trwy ffydd. Ac mae hynny yn golygu ein bendithio ni fel plant i Dduw ym mhob oes a gwlad hyd ddiwedd y byd. Ac ynddo ef bydd Duw yn bendithio. Bendith Duw yw bendith Abraham. Bendith Abraham ydyw addewid Duw i ni. Yn y llythyr at y Galatiaid mae Paul yn egluro, a ninnau frodyr, megis yr oedd Isaac, ydym ninnau blant yr addewid. A thrwy Iesu Grist daw'r fendith i ni. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf, gan ei wneuthur yn felltith trosom. Canys y mae'n ysgrifenedig, Melltigedig yw pob un sydd yng nghrog ar bren, fel y delai bendith Abraham ar y cenhedloedd, arnom ni, trwy Iesu Grist, fel y derbyniem addewid o'r Ysbryd trwy ffydd. Am hynny, o ffydd y mae, fel y byddai yn ôl gras, fel y byddai'r addewid yn sicr i'r holl had, nid yn unig i'r hwn sydd o'r ddeddf, ond hefyd i'r hwn sydd o ffydd Abraham, yr hwn yw ein tad ni oll, meddai Paul wrth y Rufeiniaid, trwy ffydd yn unig. Y mae aberth mewn bywyd, a bywyd mewn aberth. Felly, gan hynny, y rhai sydd o ffydd a fendithir gydag Abraham ffyddlon. Bywyd yw'r addewid, ac mae'r fendith i ni. Er mwyn ei enw. Amen. Mi ganw'r emyn 113. Duw Abraham, molwch ef, yr holl alluog Dduw, yr hen ddihenydd brenin ef, Duw cariad yw. I'r iôr anfeidrol fod, boed mawl y nef a'r llawr, ymgrymu wnaf a rhof y clod i'r enw mawr. 113. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.